Бүгүн күнү Соник Кичастан, Элдар Ханигор Бориса Филтуменге Сахасерин общественный агар олохтоохторго үгэс болбут тухайтын этте. Игорь Борисов государственный муннях депутаттаргар тухайтын биги корреспондент Александра Хлопкова кетете. Билигин биги республика салатын кытта, бүгэ себеске тақсабыт. Александра үтүү күнүнен Элдар Хан тухайтыгар туох сүрүн тосхолорго болгом татын урдай. Республика Илдархана Егор Борисов, Эттис Тухайен, Этит Этимюктенне. Эйтинери бұғы қолан час устата ұйтылынна. Маныха Егор Афанасьевич бастатан түрін бұл кәлінгі кәмінге, кәлінгі экономика, күрімчі кәмігер үпхатшы бапростырғыр тоқтаата ол күрдің. Аңардас алты ғылға республика бәйті дұхуата ағуан 7 миллиардқа тәңнестеден хитинерді. Маны тәңе... Ты сирен олохтоохторо, Овсайнан республика баро олохтоохторо, нехилене кыммат араңатыгар көмен оруақтаах біттен әтті, кендер интерестерін көміске оқтаах біттен етінерді. Етен яқамнығы тәк кемегір төлі хүн, сибәз бапруға, промышленность, ану тағанан урбан, үленнен хачылы, Әлбі қоғылақ ғылларғы көме тұпсырын оңыру сылын түміктерін барытын бүгінгі тұхайыға. Кенекелерді итенне манна бәлетеққа сөп Егор Афанасьевич Тула, он Ульяновской областар салаячыларын кытары бұл бігі республика бұдар кәлінгі кәмге үрді құлқын көменен орбыт қарбақ жәттен көрі программаны келер сыл балаған үйдеттен ұғатыры тұрор сырын тұхынан үйтінерді. Итене бұл екі түхінші 30 сылғадылы тұрнамыт стратегияға ме ұлқын болғымты ұрда маныға бәйе продукциятын хоңырын тахарыны күйірдіға нәхеленне дұхуаттақ болутын сетихиеққа ден етінерді. Мен таспар бұл тұхайын әти тұхынан бәйтін санатын үлестәрі Иван Иванович Бурцов, Николай Николаевич Брастыгынын Бурцов кәлі, кені Құтығылу үлінгі Федеральный университет дациына Темір Уыстарын ассоциацияларын бересідәтілі. Жа бүгінгі тұхайын әтіне қайда қыналығыты, әйеқа бәғатігір чугас қанны қайысқаны хөбілу еттін. Илдархан тоғылан Российская Федерация экономика балығаны тұғырақаны тұғынын әтті оғынан бан бігі республика өт әті балығаныға балайды шөйдік баран әрден әтті әті ғамы өпті әті оңна бұ қаяны қая байын қостыр оңна оны таңастыр тәрілтелер тұстыран әмек әпсәті оғынан баран әті тәрілтелер бұл бақы бұл білеген бігі республика өт оңран тағарар производстволарын үй аққанады дейін кені нүксүрін қайыз қатын ме чапчулан әтті, етімен абыр дәқ кескілі әті болар. Дой тақында бұл бігі маңдығы рахан балыға неға бігі бәбіт іс күй ақпытын, толыру тұхан ақпытын нады. Бұл білген республикаға, ұлыстарға әлбәқ негіленне үлеті қоқтырар, әті білген қолымыз самазанетес дейін бұл простарға Российская Федерация ұлған контрол бәрілінне. Оғынан барам бұл бігі предпринимательствоны, оғын әті самазанеті негіленені бұл налоговай база құдығыры көрбәкі бұл бігі экономика кескілі бұл кендігі сайдар тұрып тұт оңқылы дейін бігі әті Егор Афанасьев бетін бігі үддіған өбілі үйтті біт. Оғынан барам бұл бігі құлы бұл ұстар ассоциацияларын членнері, әгіндері көсірілі ғырақаттары дейін бұл электроэнергия, үйті тарифтарын аға ғырақанын, оңында бұл промышленный тарифтарға тәбістенге тұтан төтелдерін, оңында бұл сүйіз бұрығын нақпырет, оплата тұғын оңырын төтелдерін механа бар дәған ғырақаталар, механа бар әті бұл бұрығы бағар яқынады. Енді бұл советті предпринимателі советтерігер Егор Афанасьевич кәлігі бұл бұрығы бағар яқпыт дейін кәпсетті біт. Икіс ғырақамыз бұл интеллектуалны собсыныз көміскелін тұғынан кәпсетті барды. Итінде бігі тұғын бейсіллағы программы защиты интеллектуалны собственности республики дейін программаны келдері бітті, программаны бәғат өсіргіті оқынады. Итінде мен қолығыр государственны өйебіл бұл оңыран тахарычыларға, творческа дейінларға бары болдар, хүдді ашуы бұл өте. Оны тағына мен бұл баға ханам дейін, бұл предпринимателдері, бұл ұстары, темір ұстарын, чөпчулан тұран, бұл социальны пакеттара, кенде дұровелығын көрігін, бұл простара, етінде тұрара болдар дейін ұлған баға ханалы ақпын. Оны бұл білген бұл Егор Афанасьевич үйгіта меған ағар, бұл бігі экономика ғырақан кемегер
бигини сомоголуктах, уну сомоголур национальный идея курдук булуктах. Мен никтен токуйга келдим. Николай Николаевич Улхан Махтал. Любовь, онтон бу минчаска, бучаска мин игитнерим манник, онтон сигили тухайен эти тугунан бүгүн киһеңи сонунарга агыс аңар часка күндүк рачлар көрөхтүрүнсеп.